Tibo amaknyo jo apaknyo ka sinan. Iyo kan? Iko rumah Ajuang, Yuang. Iyo. Tapi ko urang nan tingga di rumah ko doktor macam. Iyo rumah Ajo iko je. Nyo pencet bel di adiaknyo. Kalua Zahudin tu. Lah baramah tamah di dalam, ndak tahan dek ayahnyo doh, batanyo ayahnyo, "Yuang, kuliah ang salamo manggaleh siko?" "Baa lo ka kuliah, Yah? Awak tamaik SMP. Nan kuliah tu tamaik SMA." "Baa mangko lah doktor je waang?" "DR ko ndak doktor ko doh, Yah. Ah, di sini rumah." Sahbudin, M.Sc., mantan sopir camat. Ambo banyak ndak picayo, ambo urang gala-gala urang ambo. MM kiro malin marajo. Nan kecewa jo lah S2 jo. Nabi ndak ado gala tu ciek jo, salain dari gala dari Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang ibu-ibu guru, tapi ndak sadonyo manjawab salam. Dari Baso ka Tanjuang Alam, singgah ka Pasa Bukiktinggi, sia ibu-ibu nan maleh manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. Amin. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, singgah Sipatan Baso-Baso. Sia ibu-ibu nan lah ikhlas manjawab salam, ambo doaan masuak sarugo. A'udzubillahi, bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Karena waktu kita berjalan, semua yang ibu bapak lakukan beberapa hari ini sudah berjalan dengan baik. Nasihat, laporan dari panitia, nasihat dari Pak Bupati sudah kita dengar. Saya ingin memberikan kata penghormatan, indak mambaco jabatan baliau sadonyo lai. Nah, laki-laki ko sadonyo niniak mamak, tamasuak polisi, tentara. Suai? Jadi, niniak mamak sajo ambo sabuik. Nan ambo hormati niniak mamak urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Taluak dalam paga kokoh dalam nagari, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Taruih kasado bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak randang sikua kabau, harum satahun pajalanan. Atu sadonyo lah tabao dari kato-kato penghormatan tadi. Ya kan? Kito indak na dibaco kato penghormatan ko, Pak. Asa Apak lah indak korupsi, Apak tatap urang terhormat. Tapi kalau lah korupsi, ya kan? Ndak ado urang terhormat lai. Jatuah galang puyuah tu. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh diciptakan manusia itu sebaik-baik kajadian. Tapi kalau lah mambuek parangainyo, "Tsumma radadnahu asfala safilin." Turun dia kepada derajat aspal. Ibu-ibu muda, guru-guru ko lai tahu aspal? Lai. Di ma lataknyo? Di bawah tapak kaki, di bawah roda oto, di bawah roda padati. Ah, itu aspal. Jadi, peganglah amanah dalam bertugas ini sebaik-baiknya. Sampai kita pensiun, lai ndak diimbau KPK, ndak diimbau Tipikor, itu kita tetap orang terhormat di sisi manusia. Di sisi Allah, alun lah tahu lai. Ado urang terhormat nyo di tangah masyarakat ko, tapi bininyo nyo kicuah panjang lai. Nyo jadi apak ayam, di jauah babini ciek, di Pandai Sikek babini ciek. Iya kan? Di Panyalaian babini lo ciek. Di gunuang babini lo ciek, di Paninjauan babini lo ciek. Anak-anaknya tidak terurus sekolah. Cintanya cinta bajak laut. Di mana kapal berlabuh, di sana cinta mendarat. Ado ndak laki-laki nan macam itu? Itu ndak akan terhormat di sisi Allah. Berat dia mempertanggungjawabkan nanti. Ambo doaan, urang Sapuluah Koto, urang jauah, elok-elok parangainyo sadonyo. Amin. Bu, puncak dari acara Tabligh Akbar ko ambo caliak, Maulidur Rasul. Iyo. Memperingati hari kelahiran Rasul. Tanggal bara Rasulullah ko lahia? 12 Rabiul Awal. Kini lah 18 Rabiul Akhir. Muhammad nan ma nan ibu peringati? Jawab salah itu ciek lo. Muhammad nan ma? Ah, kemudian ambo tanyo nan kaduo, butuh ndak Nabi diulang tahunkan lahianyo? Ndak. Nabi tu ndak ado manyuruah ulang tahun. Nan disuruah tu maingek mati. Apa kata Nabi? "Aktsiru dzikra hadzimil ladzati, ya'nil maut." Perbanyaklah olehmu mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati. Urang ka mati, Bu, ndak tahu jo jabatan, ndak tahu jo arato lai. Baa maujinyo, Ustaz? Iyo, pai mancaliak urang sakaratul maut tu. Urang sakaratul maut tu tandonyo itu. Ado nan aniang se. Urang rumah ambo aniang se, Pak. Abih ko bitu sakeceknyo. Ha, ndak ado lai. Ado jo nan mangarah urang mati ko sarupo jawi badabiah. Baa kaadaannyo, wallahu alam, ndak tahu, Pak. Baa ko cuitonyo. Ado jo urang ka mati ko bitu, Pak. Kironyo siang malam, magarik, asa, subuah nyo balayang-layang tadi. Ndak ado sumbayang. Ha, itu sajo. Ado lo urang payah ka mati, Pak, lah basingkokan atok di ateh jo loteang, ndak nyo mati doh. Tadanga dek kawannyo, pai kawannyo ken, nyo bao karateh koa, nyo bitu anu. Mati sakali, Pak. Iya kan? Jadi, biasakanlah kerja yang baik, mudah-mudahan begitu kita mati. Iya kan? Jadi, kematian itu sangat rahasia. Tapi kadang-kadang ada membawakan bagaimana orang ini ketika hidup. Nah, jadi kini kito ndak mauluik Nabi doh, mambaco sejarah Nabi. Kalau untuak ibu-ibu, nan penting na sejarah Nabi ko, ayo. Ibu-ibu tu lai, Nabi tu lai sakolah. Baa kaadaan baliau? Nabil ummi. Nabi tu ndak pandai tulih baco. Pertanyaannyo, Nabi ndak sakolah, ndak pandai tulih baco, bodohnyo? Ndak. 22 tahun, 2 bulan, 22 hari, pemerintahan Islam sampai ke Spanyol. Dahulu Spanyol tu namonyo Andalusia. Sampai dalam 22 tahun. Mungkinkah Nabi itu bodoh? Tidak. Jadi, alun tantu urang sekolah sadonyo cadiak. Ya kan? Baitu jo urang batitel. Titel ko basabuikan di nagari awak sajo nyo, Pak. Profesor, doktor, insinyur, MSc, MSa. Di lua nagari ndak ado doh, Pak. Caliak dah, Pak, urang barat tu. Bara titelnyo. Mambaco titel urang tu, sajo abih jo ari ni. Baco sajolah Ristawardi lah tu. Itu namo nan ado di karatu panduduak, iyo. Ado di kampuang urang, di kampuang ambo dulu galanyo Tuanku Rajo Intan, manuntuiknyo ka camaik. "Pak Camaik, adolah tuanku bang ko ndak buek ni karatu panduduak," cek. Namo nan dibawo urang gaek apak sia, sia magiah namo apak, sia. Namo ambo Basri, ayo itu sajo namo apak. Nan kaduo, ado lo titel-titel ko bacari jo pitih sasabanta, ndak sakolah. Itulah banyak kajadian, Bapak. Nyo doktor, tapi babali doktor tu, ndak jo pendidikan malatiah utak. Ado lo sakadar manjago gengsi tu. Amuah ibu mandanga caritonyo sabanta? Ado sopir oto camat di Sicincin Anam Lingkuang, namonyo Sahudin, karajo mambawo oto camaik. Pulanglah mamaknyo dari Jakarta. "A karajo ang, Yuang?" "Awak sopir camaik, Muniang." "Bara gaji ang?" "Gaji 18 ribu." "Apabilo ang ka kayo tu?" "Aden 18 ribu tu bisa 5 minik dapek pitih." "Baa caro, Muniang?" "Manggaleh awak. Karajo nan rancak ko manggaleh." "Kalau jadi pagawai, baa, Muniang?" "Acok SK-nyo tagadai je. Rice cooker-nyo utang, magic jar-nyo utang, blender-nyo utang je. Abih gaji tu je." Painyo ka Jakarta, kiro ratak tangannyo yo manggaleh ko, Pak. 10 tahun kayonyo dari Muniang. Nyo bali rumah di Pondok Indah. Di Pondok Indah tu banyak profesor doktor, profesor doktor. Awak Sahbudin se namonyo, tamaik SMP. Anyo bali lo plat namo nan dari perak tu. Nyo agiah namonyo DR Sahbudin MSc. Tibo amaknyo jo apaknyo ka sinan. Iyo kan? "Iko rumah Ajo ang, Yuang?" "Iyo." "Tapi ko urang nan tingga di rumah ko doktor mah," cek. "Iyo, rumah Ajo iko," cek. Nyo pencet bel di adiaknyo. Kalua Sahbudin tu. Lah baramah tamah di dalam, ndak tahan dek ayahnyo doh, batanyo ayahnyo, "Yuang, kuliah ang salamo manggaleh siko?" "Baa lo ka kuliah, Yah? Awak tamaik SMP. Nan kuliah tu tamaik SMA." "Baa mangko lah doktor juo ang?" "DR ko ndak doktor ko doh, Yah. Ah, di sini rumah. Sahbudin, MSc, mantan sopir camat." Ambo banyak ndak picayo, ambo urang gala-gala urang ko. MM kiro malin marajo. Nan kecek awak jo lah S2 jo. Nabi ndak ado gala tu ciek juo, salain dari gala dari Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gelar terhormat. Kenapa gelar terhormat? Allah dan seluruh malaikatnya bersalawat kepada Nabi. Indak manusia sajo, Pak. malaikat dan Allah berselawat kepada Nabi. Itu gelar terhormat seluruh dunia, sajak dunia diciptakan sampai hari kiamat, ndak ado gala nan samulia itu. Ko gala nan diagiahan mamak ka ambo ko, lai picayo ibu? Kalau iyo ado tungkek ameh ko tu satinggi ko, ah. Bara kilo ameh? Ambo bao siang malam, lai aman mangaji? Ya. Paliang-paliang agak sakali nyo. Kunyo rampok tungkek ustaz ko lai. Kalau indak, awak sabana sarjana, tu jan dibuek jo. Iya kan? Nan paralu ilmu. Iya kan? A nan dipicayoan ka awak, bisa awak manyalasaikan karajo tu dengan baik. Ndak perlu sarjananya. Iyo apo ndak? Ha. Kemudian anak-anak ambo nan mudo-mudo nan lah jadi guru ko, basyukurlah kalian. Dapek lo tunjangan sertifikasi. Iyo. Iyo. Ha. Iyo, salah ambo ndak bisa dikicuah doh, adiak ambo tigo jadi guru. Ya. Kama ka dicari pitih tu? Pai karajo barasiah, babadak, pulang karajo barasiah. Awak ndak sasibuk parawat jo urang karajo di bank. Pai pagi, pukua 4 lah pulang. Tapi kalau jadi guru ko, banyak urang mancari bini jadi guru ko. Iya kan? Ambo tanyoan, ambo manyidang karyawan Indaruang ka babini. Iya kan? Ba mangko guru ko banyak kalian mamiliah bini. Guru ko barasil mandidik anak, Pak. Pak Ki Hajar Dewantara, itu bapak pendidikan, itu ibunya guru. Bapak Muhammad Hatta, tokoh proklamator, kemudian wakil presiden pertama, ibunya guru. Direktur Utama PT Semen Padang tahun 73, Bapak Azwar Anas, ibunya guru. Nan kaduo, Pak, guru ko mudah SK-nyo digadaian di bank. Jadi, kok ka mangredit awak murah je. Kalau SK awak di BUMN, Pak, ndak amuah urang bank narimo je. Ndak picayo urang jo BUMN ko do. SK pegawai negeri, ado lo pantunnyo dinyo. Alah dapek di ibuk pantun tu? Lah salamo ko jadi guru ndak dapek do. Ah, bialah den tunjuakan. Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Siteba. Bialah agak gapuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangredit oto Avanza. Jadi, banggalah jadi guru, tapi jan mangicuah kalian maaja. Masuak lambek, pulang capek. Ya kan? Itu korupsi namonyo. Caliaklah di ananda, wanita-wanita nan bakabun sawit. Kama kami caliak, Pak Ustaz? Ka Kuantan Singingi. Kami acok jo Pak Bas ka sinan. Tangannyo kasa, malatua, tumiknyo ratak-ratak, mukonyo dijilek ari, payah lakinyo mambalian hand body nan kadik, nan kakinyo kasek jo. Nah, jadi babanggalah jadi guru. Rajin-rajin maaja, yo nak. Anak kalian nanti ka jadi presiden, ka jadi wali kota Padang Panjang, ka jadi camat 10 Koto, ka jadi bupati tanah. Caliaklah nanti anak-anak nan diaja. Malah ada guru yang dilantik oleh muridnya. Muridnyo ko, Pak, dari tukang nikahan urang, pangulu, naiak jadi KUA, naiak jadi Kemenag Kota, naiak jadi Kanwil Sumatera Barat. Gurunyo diangkek jadi kapalo sekolah sanawiyah. Inyo malantik, manangihnyo, ya kan? Nyo paguik guru tu, "Maafkan ambo yo, Pak. Indak rancak jadi guru. Tapi kok dapek laki kalian swasta, jan mintak carai. Itu nan ampun ambo kini. Dek lakinyo swasta, inyo pagawai tatap, ya kan? Nyo pandang randah suaminyo. Hanyo mintak carai. Kembali kita kepada Nabi Muhammad. Dima kunci keberhasilan Nabi Muhammad tadi? Itulah yang, itu nan paralu di awak. Yang pertama, beliau disiplin. Itu yang utama. Dalam Islam, yang membuat orang bisa disiplin itu apa? As-salatu ala waqtiha. Urang nan manjago waktu salat di awal, kalau nyo ndak musafir. Kalau musafir tu buliah sajo, Pak. Kalau urang manjago waktu salat, nah, contoh, Bu. Bu, subuah salamo ko banyak awak mandanga, urang manjagoan anak, kabanyakan nan awak danga, "Jago lai nak, talek sakolah biko, jago lai nak, talek sakolah biko." Ini diubah lagi. Kalau ingin seperti Nabi Muhammad, nah, jago lai nak salat. Kalau anak jago salat subuah di waktu subuah, lai mungkin talek jo sakolah? Ndak. Itulah biasakan kepada kalian yang punya anak di SD, di SMP. Jagoannyo salat. Kok ndak namuah kalatiak jo aia. Tapi jan saembe, percikan aia sajo. Jadi, orang yang menjaga waktu salat akan disiplin jadi guru, disiplin jadi ibu rumah tangga, disiplin jadi suami. Lah, kok ka ambo kecek lai ndak tasingguang, Ibu? Laki ka pai karajo, sipatunyo di dapua, sipatunyo di tingkek satu di rumah, kausnyo dalam biliak, sarawa kotoknyo dalam bari. Ah, itu ibu sibuk mancari itu pagi ka nyo lakekan. Tu tando ndak disiplin. Nyo nama nan ka paralu tu badakek lataknyo. Jan bapisah, ah, ini dari mana? Dari salat. Ah, maka jagalah waktu salat. Kok bacurito ambo ciek lai buliah? Lai buliah. Dahulu samaso Nabi Nuh akan didatangkan banjir dek Allah, dinaiaklah binatang ko sapasang-sapasang ka ateh kapa tu. Kabau sapasang, jawi sapasang, anjiang sapasang. Urang 40 pasang. 1000 taun Nabi Nuh badakwah, 40 pasang urang nan Islam nyo, Pak. Bara kamadanyo urang. Iya kan? Jadi, jawi di zaman itu diizinkan dek Allah pandai mangecek. Di kutiko urang mambajak di sawah, banjir ko lah abih, sajak pagi, zuhur urang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lansuang jawi ko tagak, ndak nyo elo bajak lai. Baa mangko tagak ang, kecek urang bajak di lakang. Ndak tadanga dek ang urang azan, cek. Kecek jawi ko. Lai, ka salat waang. Aden di ma lo salat, aden kabau mah, cek. Waang urang kan. Urang ko wajib beribadah. Ndak main-main. Salat waang dulu, baruduak, basuci, salat, tu minum kopi ang. Aden bisa lo makan rumpuik, bakubang. Ah, sudah tu makan rumpuik den, bakubang. Sudah tu mambajak lo awak baliak malakik wakatu asa je. Salat alang dirian, ambo lah panek lapeh ambo. Kiro-kiro manuruik ibu guru, usulan jawi tadi elok atau buruak? Elok. Tapi lai amuah urang ka sawah tu? Indak. Sawah saketek lai tingganyo, taruih se lah, tambahnyo den ndak lo salat doh. Lai samo se jo den mah gitu. Ah, kalau urang ndak salat ko baa ka disiplin. Ya kan? Nah, jadi disiplin yang pertama, dirikan salat. Kalau didirikan, dia jadi pendirian. Kalau jadi pendirian, tanha anil fahsya'i wal munkar. Salat kita itu bisa menyuruh kita meninggalkan pekerjaan yang keji dan yang mungkar. Nah, nan kaduo, kalau ingin ibu-ibu berhasil jo apak-apak sarupo Nabi, jadilah urang pemurah. Alah jalan katidiang infak tadi? Lai bisi? A bedanyo infak jo sadakah? Sadakah indak ado na ibu bapitih bisa jo basadakah. Manga ibu galak. Tu sadakah. Tapi kalau kotak infak tadi, jan galak se ka katidiang tu, ndak bisi nyo. Lalu katidiang tu di muko awak. Ndak bisi. Lai bisi tadi? Mudah-mudahan dibaleh dek Allah balipek gando. Amin. Bu, oh Bu, suatu subuah, Nabi tu diagiah sudah salat subuah dek urang kambiang. Kena lamor ngai ko kan. 100 ikua kambiang. Kalau gubalo kambiang lo ambo baliak, tu lalai ambo manjadi nabi. Jadi nyo caliak surang miskin sapanjang jalan. Nyo bagi-bagi kambiang ko. Tingga sikua sajo. Nyo dabiah. Lah sudah nyo barasiahan, nyo pai ka masjid salat duha. Mako nan manggulai kambiang tu Ibu Aisyah. Ibu Aisyah ko manggulai kambiang, Pak, ndak tangguang santiangnyo. Urang sadang zikir di musajik, tabaun dinyo gulai kambiang Ibu Aisyah ko. Ndak konsen nyo zikir lai. Jolongnyo baralah ka kusuak urang tu zikir. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Masuak gulai kambiang tu ka iduangnyo, itu ceknyo zikir. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu tetangga-tetangga baliau babaun lah dinyo gulai kambiang ko. Datanglah tetangga ko ka rumah Ibu Aisyah. Ibu Aisyah ko pamurah. "Bu, manggulai kambiang Ibu, Bu?" "Iyo." "Bu, harum bana, buliah mintak sapiriang?" Urang nan mintak ko indak lah bataratik doh sapiriang. Mintak lah agak duo saik nah, kambiang urang sikua nyo. Nyo agiah sajo Ibu Aisyah. Tingga gulai ko sasaik sajo lai, kuahnyo lai agak 2 sendok. Nabi pulang. "Assalamu alaika ya Humaira. Selamatlah engkau, wahai istri cantikku yang kemerah-merahan." Di Ibu Aisyah tu kuliknyo kuniang lansek, mukonyo kemerah-merahan, tanpa badak afon. Aisyah nan kini kan taba afonnyo tu. Jadi, apak-apak, kalau bini kuniang kuliknyo, imbaulah Humaira. Ya Humaira. Iko bini itam diimbau lo Humaira. Ndak sasuai. Kalau itam tu bini kaliang tu imbau. Ya kan? Alah masak gulai kambiang, Diak? Alah, Rasulullah. Tapi ambo mintak maaf, Rasulullah. Bamintak maaf bana. Banyak tetangga mintak, Rasul, tingga sasaik se lai. Nyo cium dek Nabi kaniang bininyo tu, tu nyo gosok-gosok pungguang. "Sadaqta ya Humaira. Yang engkau lakukan itu yang benar, Dik." Nan diagiahan ka urang tu nan untuak awak, Diak. Nan sapotong ko kito makan baduo, bisuak ka WC lo lapehnyo satangah. Ndak sadonyo jadi darah dagiang dah, cek. Abarah Nabi tu, Bu, pamurahnyo. Indak lo emosinyo doh, walaupun sasaik tingga. Kalau Muhammad di Jaho, nyo sipak kancah tu mah. Alun mamakan, dah lah ka bagi-bagi ka urang. Ah, tu Rasulullah. Tu nan kaduo. Ya kan? Pertama disiplin, kedua pemurah, ketiga wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah. Biasakanlah, walaupun padiah nah di dalam gua, biasakanlah menerima keburukan orang, balaslah dengan kebaikan. Kalau tasingguang di dalam ko kan yo parah. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Tapi kalau ingin sarupo Nabi Muhammad, balas kejahatan dengan kebaikan. Ambo agiahan contoh, lai ndak panjang nan kaji ko? Lai ndak takantuak ibu-ibu? Ado Zulaikha. Baliau bakanaian ati jo anak angkek baliau, Nabi Yusuf. Nabi Yusuf diingekan dek Allah, "Karano mandeh angkek engkau tu balaki, itu cinta terlarang," kato Allah. "Tapi kalau mati ayah angkek kamu, kemudian sampai idahnyo, ibu angkek tu kanai ati ka kamu, buliah," kecek Allah. Hanyo kecekan ka ibu ko dek Yusuf, dek Nabi Yusuf, "Luruihlah jalan ka Payokumbuah, baranti tantang Tanjuang Pati, kok lai ati samo sungguah, kariang lautan kito nanti, Bu." Ah, kecek ibu Zulaikha ko, "Pabilo lauik ka kariang ko, Suih? Kini kan kasempatan di awak ko, laki den ndak ado, cek. Bisa awak indeh oi, cek." Iya kan? Nah, ini, Pak. Jadi, Zulaikha dipangaruhi setan. Yusuf lah dikendalikan Allah. Kalau Yusuf kini tu, Pak, atunyo sanduak gulai abuih tu. Nah, ini, iya kan? Larinyo ka pintu. Dapek bajunyo dek Zulaikha. Sadang bajunyo tapacik di lakang, rajo tu pulang. "Ha, bakaja-kaja kalian ka pintu, Mak, maledak kompor," cek. Iya kan? Ah, sudah tu dituduahlah Yusuf ko ka mamperkosanyo dek Ibu Zulaikha. Tapi dia dibela oleh Allah. Ah, sudah tu, ketek rajo, kito tutuik rasio ko yo. Jan tahu urang di lua. Kironyo ado induak-induak di baliak pintu di lua tu. Induak-induak ko kalau ado curito nan manarik, ndak sanang atinyo ndak mancuritoan ka kawannyo doh. Induak-induak di Mesir ndak siko doh. Iya kan? Rebak jolah kaba ko di lua. Ditambah-tambah urang bumbunyo. Malu ibu Zulaikha ko. Baa caronyo lai ko Da, nyo tuduah ambo macam-macam, selingkuh dek urang ko jo Yusuf. Ambo ndak ado malakuan itu doh. Kecek rajo, jan mandandam. Undang ibu-ibu tu pulang, bara urang nyo, cek? 18 Da. Undang pulang ka 18-nyo, agiah makanan, cek. Ado undang pulang. Kironyo ado cancang gulai rabuang gumarang, sate Mak Sukur, tambunsu urang Kapau, randang urang Gurun Padang Panjang, eh, Gurun Batu Sangka. Iya kan? Pangek lokan jo paku urang Pasisia, gorong baluik urang Baso. Kironyo ladonyo padeh baitu-baitu ibu tu. Ibu-ibu tu 18 urang, mampagunjiangan urang, pi pai lo lantak ka rumah urang. Ndak bamalu saketek je. Apai makan ka sinan, sudah mampagunjiangan urang. Lai ado ubek padeh, Bu? Lai, kecek pusako. Nyo agiah buah-buahan ciek sorang, nyo agiah pisau. Minhunna sikin, masiang-masiang ciek buah-buahan, ciek pisau. Buliah nak capek mamakan? Sadang nyo mangubak buah-buahan tu, Yusuf disuruah kalua. Bapakaian gagah. Yusuf tu ganteng. Falamma ra'ainahu, tatkala mata ibu-ibu itu memandang Yusuf, gadang angok ibu-ibu tu sadonyo. Akibatnyo, wa qatta'na aidiyahunna. Putuih jarinyo dek pisau, indak apel nyo kobak lai doh. Indak taraso sakik. Bara ka gagah Yusuf tu. Mangecek je lai. "Ma haza basyaran?" Iyo manusia sagagah ko, ko. "Illa malakun karim," ko malaikat. Jadi, bahaso Arabnyo mangarek tu qatta. Ibu-ibu ado suami nan pamain tenis. Kan ado sarawanyo sampai di lutuik, atau namonyo sarawa qatta. Iyo kan? Tu pejabat acok makai itu tu kalau main tenis. Cuma di urang awak nyo Minangan kotok. Nyo ndak kotok doh, kaf, ta, ain. Sarawa qatta. Sarawa sakarek. Ya kan? Bu, sadang ibu-ibu tadi tacangang jo maliek Yusuf, mangecek Ibu Zulaikha. "Bu, ibu alun sampai 5 minik mancaliak Yusuf lai. Lah putuih jari ibu ka bawah, caliaklah jari ibu lah putuih je. Ndak tahu ibu jari putuih lai." Aco itu gagahnyo Yusuf tu. Iya kan? Anyo caliak jari dek ibu-ibu tu. Kironyo lah nan isi kaji ya, Ibu Zulaikha tu di pagunjiangan bazina, indak mandandam nyo ka ibu-ibu tu doh. Nyo undang makan. Aco itu jo sifat Nabi Muhammad. Jadi ibu-ibu kalau dituduah urang macam-macam, iya kan, mamaluan awak, jan mandandam ka urang tu, iya kan? Kok ndak sempat mambawa makan pulang, bawa se ka Sate Syukur, iya kan? Bahaya ninyo. Asa kito pandandam, tu alun bisa maniru Nabi Muhammad. Jadi balehlah kejahatan dengan kebaikan. Yang terakhir, Nabi itu sangat halus kepada istrinya. Ibu-ibu harus meniru Nabi itu, halus kepada suami. Kalau ibu ka mamasak pagi, tanyo dulu. Sadangkan bini Firaun, kapia lakinyo, nyo tanyo ka masak pagi tu, "Da Fir, a nan ka lamak samba, Da Fir?" Ndak Firdaus doh, Firaun. Ibu lai itu. Ado ibu-ibu ko nyo tanyo di suaminyo, "A menu awak ari kini, Bu?" "Caliak se lah di bawah tuduang tu aja. Bara nan udah magiah piti sajak pensiun ko aja. Mamiliah-miliah bana aja." Itu suami lah luko, diagiah lo cuko. Iya kan? Tambah padiah dia. Iya kan? Awak betul lo, Pak, kalau lah pensiun, awak jan banyak lah curito. Iya kan? Ado samalado itu se makan. Ado sayua, ado makan. Ndak ado nasi, ndak ado samba, minum se aia. Iya kan? Apak picayo ndak, kalau dapek awak minum aia ko 6 bulan, ndak dapek nasi, pi dapek jo aia, ndak mati awak. Itu urang lari ka rimbo mancuritoan, Pak. Ndak ado nan ka dimakan. Aia se diminum. Jadi, kalau sempat bareh ko maha, Pak. Jan batanak jo aia se minum. Ibu-ibu dan bapak-bapak, itulah sifat-sifat Nabi. Kemudian, saya ingin menyampaikan, yang paling ditakutkan oleh nabi-nabi itu dulu apa? Tentang keadaan umat di akhir zaman. Tadi ambo lah mangecek perbandingan padusi kini jo laki-laki, lah satu lah lapan. Ujuangnyo kato Nabi nanti ari lah ka kiamat bana, khamsina qayyimun wahid. 50 wanita seorang laki-laki. Itu entah per RT, itu entah per dusun. Ha. Iya kan? 50 padusi di dusun tu, ciek laki-laki. Nyo parabuik laki-laki nan ciek tu. Ndak pandai tagaknyo lah. Ah, itu lah hampia bana ari kiamat. Ha. Kemudian ibu-ibu besarkan hati suami itu dengan bujukan. Ibu-ibu nan tahu, karano ibu-ibu nan baparasaan aluih. Laki-laki ko manimbang jo utak, Bu, ibu jo parasaan. Kami laki-laki jo utak, parasaan kurang. Laki-laki ko bara nan ka rancak bininyo, a bajalan jo bini tu di pasa. Nampak lo urang rancak tu, lamonyo mancaliak urang tu. Nyo piciak dek bininyo, "Ah, udah caliak tu," cek. Ah, tu parasaan kurang. Iya kan? Kalau padusi, pertimbangan kurang. Suaminyo pulang karajo, auih, lah abih aia putiah ko duo galeh, ah. Buek kopi satangah, Bu. Iko anak manangih ko dah. Buek sajolah kopi tu sorang. Ah, itu ibu-ibu ko. Iya kan? Anak manangih tu lah biaso tu. Buek suami aia lu tu tangguang jawab. Masuak sarugo ibu mambuek kopi satangah tu. Kenapa? Meredakan hati kepada ambo. Anak ambo balimo, Bu, kutiko ketek panangih kalimo. Manuka baju sudah mandi, manangih jo. Pai balanjo pitih nan baru, ndak amuah pitih usang. Iya kan? Lah ambo palakian, ndak ado nangih lai. Kadang-kadang ado manangihnyo, tapi ndak alai doh. Takana jo amaknyo maningga. Atau nan nyo tangihan. Jadi, ibu-ibu supaya aman mendidik anak-anak, berhasil mendidik anak-anak di rumah tangga harus aman. Awak pai maaja tu ati sanang. Ndak baju se nan barasiah doh, ati sanang. Jadi, kalau ado nan salah nan ambo sampaian tadi, Pak Ibu, Pak Bupati, Pak Wali Nagari, Pak Ketua KAN, Pak Polisi, Pak Babinsa, semuanya, saya mohon dimaafkan. Jadi, dia maaf, monggo. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo izinkan apak-apak jo ibu-ibu, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pulanglah. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.